Rwngnogo phwrwngnai kisa, athani se bwrwi rwng phwrwngnaino tei kaisa thaio semani bagwi rwngnokno tala khaker bai rwlaikha. Patimung Satchan block Mairasora Rwngnemchi rwngnogo. O rwngnogo haino se phwrwngnai kisa, aboni bisingo se Susmita Sil mungwi khoroksa phwrwngnai science teacher phwrwngnaino kubun thaio ser rohorkha. Abono twino rwngnogo pori tongnai achomsa tala khaker rwlaikha. Borokni sanmung phwrwngnaino kubun thaio semani bagwi bono taisa o rwngnogono tubunani nangnai. Phwrwngnaino tubunani bagwi rwngnokni headmaster ni bisingtwi khe bwkha haste beremni rwngtang bedek rwng adongrokni thani koimung bwlaibo rohorkha. Tomungno borokni sanmung riya hwnkhe taisa khorang kotor khe tisalainai hwnwi TSF ni adongrok rakdama khlaikha. Noktani tini school bondo khlaiha. Chini school o emne bo teacher kom, pure science ni madam khe teacher bono bo bok transfer khlai lani naiyo. Tai chini school o pure science ni teacher kwrwi wngnai, chwng pure science ni teacher keha dabi khlai mani. Bok chwngno pure science ni teacher riya lai chwng iro andolon khlainai, school no tala rwi tonnai, chwng school o habo habriya master rokno. Lai nokta bono stay order khlai nai dui na naiya? Chwng tok stay order khlai naiyo. Chwngno jodi bo dabi phile nongni. Acha. Acha, tala bwswk din bondo tongnai? Jeswk din bo gosiya swk din. Thik wngkha. Susmita ma'am no transfer ma khalai dia. Ma khalai dia, ma khalai dia. Susmita ma'am no transfer ma khalai dia. Ma khalai dia, ma khalai dia. Susmita ma'am no transfer ma khalai dia. Ma khalai dia, ma khalai dia. Tini Susmita ma'am no transfer ma khalai dia. Ma khalai dia, ma khalai dia. Belai no hambai puila o press, media rokno. Tabuk chwng tini Mairasori High School o chwng ma phailaiha chini TSF South Zone, chini chwng bongni thani visit khlai phaiha. Bo school suddenly school tala rwmani uddesho wngkha omono, tini bok khnamani je school student rok chini Sumita Sil, kaisa pure science teacher. Bo transfer ni order manjak hinwi khnao school ni, already se school o teacher kwrwi, right? Science ni teacher kwrwi, oboni bai teibo transfer khlaiha mani tei teacher oro science ni teacher totally kwrwi ha wngnai. Oboni bai borok tini demand khlaio je bono stay order khlainani bai. So, chini South Zone tei TSF tongnai, bongni loge tongnai tei school student rok bai bahano demand chini bo school chini bondo no tongnai, onirdishto kale bondo tongnai. Tamni hwnlai stay order manjesak chwng ei school no aro khulokya. Tamni hwnlai parani ang request khlainai, jara guardian tongnai, bono bo ang request khlainai. O school o chwng well educated nango, tamni hwnlai student rokni future no chwng naino ma wansoknai. As a ei Mairasori ni je ADC village ni jara tamantai tongnai rok, bongno ang request khlainai je guardian tongnai rokno bok jate omono tei support khlainai tei tamni hwnlai bongni future no nai chwng ma tongnai. O school ni bisingtwi doctor, engineer, kwbangma teacher hindi, kwbangma well trained, educated hindi bok okhani nangnai, chwng bongni bobishyot no twino chwng wansukani nangnai. Teibo omono tabok headmaster idroni school in charge ni idro memorandum submit khlainai, bo jate omono yachaknani bagwi.